jaax jiex loh. Maaih lungh maiv maengh muangx youz. Mouc om taux ga'ndiev. 7 โมง 10 นาที loh. Naaiv nziouv sutv loh. Lungh ndiev nyiemz gorx. Jiu naaiv oc naaiv. Jiu naaiv jauv naaiv. Tov daaih ndau. Camv deix naaiv. Hnoi mbuo gaeqv deix jiu bun mbuo mangc. Gaeqv deix mbuo bietv jienv. Naaiv norm norm hlo gorn naaiv. Nqoi nzengc loh naaiv. Hlo dingc naaiv. Yeah, this mushroom, the name called the maitake. Yeah. Very nice. That Mienh muoz maaih wuov dangh deix jiu mbuo mangc, naaiv yaac jiu, naaiv yaac jiu, naaiv yaac jiu naaiv. Zien zutv jiu dongh deix oc. Ok, daaih yie nqaatv jienv fangx faaux. Mienh muoz mangc oc, domh jiu naaiv fatv nyei mbuo zuqc nyei oc. Naaiv wetv wetv ziangx. Wuov haaix dauh ih hnoi mbuo wetv deix naaiv, ziux deix bun mbuo mangc jiu naaiv lomc oc. Yie mbuo wetv jiu naaiv lomc. Haaix, เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน เอา ถ่ายวิดีโอ เอา เก็บ ขุดไปเลย Ih hnoi mangc oc, nduov wuov. Ih hnoi lorz duqv นางเอก daaih แสดงหนัง loh. Lorz dauh พระเอก bun nor. Lorz duqv siang นางเอก daaih oc ih hnoi. Maiv maaih พระเอก. Maiv maaih พระเอก. Lorz dauh พระเอก bun. Kuv ziangh hoc haic. ไม่รู้ เช็คดู ไม่มีแล้วขี้หนูละ Mangc naaiv oc, naaiv jiu oc. Yie mbuo wetv naaiv. Wetv dangh buangv tongv liuz mbuo. Jiu naaiv norm mbienx nengh naaiv. Hnangv nor oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx liuz mbuo aengx duqv daaih buangh mbuo mienh muoz doic. Aa, ok. Mangc gaax wuov dauh. Ih hnoi wetv jiu, jiu camv gorn ndau wuov. มือใหม่นะ มือใหม่ Aa, dangh loh. Wuov caaix dangh nangv ndaangc. Guaax. Aa, ok. Taux jiu nzueic daic oc.